Ngupaya nglimbakang wisata layar ring Indonesia kantun akéh manggihin pialang. Penyokong marupa pelabuhan wisata kantun kirang pisan, mawinan wisatawan arang ka Indonesia rumasuk Bali. Parindikan punika kabaosang staf ahli bidang kemaritiman Raymond Lesmana. Pialang ring wisata layar Indonesia wantah ring infrastruktur fisik marupa pelabuhan wisata. Parindikan punika ngawinang arang wisatawan ka Indonesia rumasuk Bali. Napi malih kapal sané malabuh nénten polih asuransi. Kawiaktianipun wisata layar Indonesia prasida kalimbakang. Nanging turis akéhan malabuh ring Malaysia salami warsa, saha ring Indonesia wantah makudang rahina kémanten, santukan ring Indonesia kapialangin ring kawéntenan pelabuhan wisata. Parindikan punika prasida kajantenang rikalaning dasan kapal yacht malabuh ring Lovina saha kapal wantah malabuh salami limang rahina. Devisa kah, tourism bahari kah, atau dampak ekonomi kah, dampak edukasi kah, maka perlu disebut satu pelabuhan yang sifatnya wisata. Nah, sampai saat ini belum ada pelabuhan pariwisata di nomenklatur perhubungan laut. Makanya mari kita mengangkat kebutuhan pelabuhan pariwisata itu. Untuk itu silakan, tidak di sini saya bicara, tapi silakan berkomunikasi dengan kementerian. Nanti kami jawab. Pak, idealnya satu kabupaten itu berapa, Pak, punya? Tergantung kekuatan kabupaten itu. Kalau kabupaten itu kekuatan untuk dilayari, didatangi oleh kapal layar dunia, maka dia seharusnya sudah harus mempunyai satu dermaga wisata atau pelabuhan pariwisata. Nanti setelah pelabuhan pariwisata, kalau ada investasi, silakan membuat marina. Kita tidak membuat marina, kita instalasi negara. Ri sajeroning nglimbakang wisata layar, majanten patut kasokong antuk manajemen SDM lokal, kasokong pemerintah daerah, saha kawéntenan pemasaran sané becik ring dura negara. Komang Yuda, Bali TV.